Rekan-rekan semua, sekarang kita di konten Udahanda. Kita di dalam prosesi lagu Minang atau tradisi Minang. Jadi kami harapkan kepada saudara-saudara semua yang melihat dan menonton Udahanda channel dengan konten lagu-lagu Minang ataupun tradisi-tradisi Minang. Jangan lupa, ini adalah pengembangan tradisi dan kebudayaan Nagai kita, Kecamatan Tiga Lurah. Kami mengharapkan kepada rekan semua, saudara-saudara semua, kawan-kawan semua, sanak saudara yang ada di perantauan ataupun yang ada di kampung halaman, yang selalu mengikuti channel Udahanda, marilah kita ikuti proses-proses kami dalam kesenian tradisi Minang atau budaya Minang untuk pengembangan daerah kami, Batu Bajanjang, Tiga Lurah. Selamat menyaksikan saudara. Inilah konten tradisi dan kesenian Minang untuk Nagari Batu Bajanjang, Kecamatan Tiga Lurah. Selamat menonton, selamat menyaksikan. Semoga Anda puas dan bernostalgia. Gadala aye di jajaran tarandamu rela padimudo menangi kami tinggalkan muda batambah jauh ajuwo udah batambah jauh ajuwo nang kanduan juwo janyo denai lai den cubo manggumpoan nang gumpo sawah kataro jalam katapian kate kakak nama pulo nang kanduang juwo janyo denai lai den cubo malupoan nang lupo katulalo nalalalo jadi rasian nanta sintata kana pulo nang kanduang juwo janyo denai rumah gadang batingko indah nandi manola angin kalalu antako dari luang lantai nang kanduang juwo janyo denai kasih sayang ata buka indah nandi manola urang katau antako bijak samo pandai nang kanduang juwo janyo denai de balam indah talayo kan de buruang indah latata bangkan jauh larantau orang Palembang di Bali pulau Indo puro anang kanduang juwo janyo denai malam nanjan talalo kana siang naninda latasan nangkan hati kusui pikiran bimbang niai baraso sampai yuo nang kanduang juwo janyo denai gadang lai di jajaram tarandam ure lapadi mudo manangi kami batinggakan udah batambah jauh ajuola udah batambah jauh ajuo anang kanduang juo janyo denai